Let's go to the seaside. Hello everyone, it's nice to see you again. Because our unit is about traveling, we go to the seaside together today. Do you like going to the beach? And what do you like to do there? ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะคะ เนื่องจากหน่วยการเรียนรู้ของเราเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ดังนั้นวันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันค่ะ น้องๆชอบไปทะเลไหมคะ แล้วชอบทำกิจกรรมอะไรที่นั่นบ้าง ลองคิดคำตอบกันไปพลางๆนะคะ Before we start the lesson, let's warm up with a fun activity. ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการวอร์มอัพและทบทวนความรู้จากบทเรียนที่ผ่านมากันก่อนนะคะ โดยให้แต่ละคนจับคู่ภาพและคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ หากพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกิจกรรมกันได้เลยค่ะ Match the words with the pictures. Excellent! Very good. Great job. Great job. Very good. First of all, let's take a look at the vocabulary section. There may be some words there that you already know, and others will be new to you. ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับบทเรียนนี้เลยนะคะ ซึ่งน้องๆอาจจะคุ้นเคยกับศัพท์บางคำมาบ้าง และบางคำก็เป็นศัพท์ใหม่ที่น่าสนใจ Seaside. I'm at the seaside. Diving. He likes diving in the sea. Swimming. Joy goes swimming with her father. Fishing. Mike goes fishing on the weekends. Eating seafood. They like eating seafood at the beach. Climbing the hill. Climbing the hill is an adventurous activity. Windsurfing. He wins a windsurfing competition. Collecting seashells. Collecting seashells is Mook's hobby. Making sandcastle. Mike and Mary are making sandcastles on the beach. Sailing. We go sailing every day. Now that you have now studied the vocabulary, let's do a fun activity. หลังจากน้องๆเรียนคำศัพท์ประจำบทเรียนของเราแล้ว เรามาทำกิจกรรมเพื่อทบทวนคำศัพท์และทดสอบความจำของน้องๆกันนะคะ โดยให้น้องๆเติมตัวอักษรลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ Fill in the missing letters ถ้าพร้อมแล้วคลิกที่ปุ่ม Activity ด้านล่างและเข้าไปที่ Fill in the box ได้เลยค่ะ It's now time for us to listen to a conversation. It's Friday and students are very happy and excited about the holidays.
Joy and Mike are happy too. They talk to each other about where they go on holiday. It's now time for us to listen to a conversation. It's Friday and students are very happy and excited about the holidays. Joy and Mike are happy too. They talk to each other about where they go on holiday. ตอนนี้เรามาฟังบทสนทนากันนะคะ บทสนทนาของเราเกิดขึ้นในวันศุกร์ นักเรียนแต่ละคนจึงมีความสุขและตื่นเต้นกับวันหยุดที่จะมาถึง จอยและไมค์ก็เช่นกันค่ะ พวกเขาคุยกันเกี่ยวกับสถานที่ที่จะไปเที่ยวในวันหยุด เอาละค่ะ เราไปฟังบทสนทนาระหว่างพวกเขาด้วยกันนะคะ Good morning, Mike. Hi, Joy. I'm so glad today is our last day of school. Where are you going on holiday? I'm going to the seaside in Rayong. What do you like doing there? I like making sandcastles. I like collecting seashells. And I like swimming in the sea. Where are you going on holiday? I'm going to the seaside with my family too. What do you like doing there? I like sailing and fishing. I like learning to windsurf. I like climbing the hill too. What about your sister? What does she like doing there? She likes diving in the sea, and she likes eating seafood. We both like going to the seaside, but we like doing different things. How was that? Did you understand the conversation? น้องๆเข้าใจบทสนทนาไหมคะไมค์และจอยคุยกันว่าจะไปทะเลในวันหยุดรวมถึงกิจกรรมที่ชอบทำดังนั้นเราจะมาเรียนรูปประโยคเกี่ยวกับการไปเที่ยวในวันหยุดและสิ่งที่ชอบทำเมื่อไปเที่ยวกันค่ะเมื่อน้องๆพูดคุยกับเพื่อนเกี่ยวกับการไปเที่ยวในวันหยุดน้องๆสามารถถามเพื่อนว่าจะไปเที่ยวที่ใดโดยใช้ประโยคคำถามว่า Where are you going on holiday เช่น Where are you going on holiday? ในการบอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ใดนั้นน้องๆสามารถขึ้นต้นประโยคด้วย I'm going to และตามด้วยสถานที่ที่เราจะไปค่ะเราลองดูตัวอย่างประโยคจากบทสนทนาที่จอยบอกไมค์ว่าจะไปเที่ยวชายทะเลที่ระยองนะคะ Where are you going on holiday? I'm going to the seaside in Rayong. เมื่อเรารู้แล้วว่าเพื่อนจะไปเที่ยวที่ใดในวันหยุดเราก็สามารถถามต่อได้ว่าชอบทำกิจกรรมอะไรที่นั่นโดยถามว่า What do you like doing there? ตัวอย่างเช่น What do you like doing there? และสุดท้ายหากมีเพื่อนถามเราด้วยคำถามนี้เราสามารถบอกกิจกรรมที่เราชอบทำได้โดยขึ้นต้นประโยคว่า I like และต่อด้วยกิจกรรมค่ะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ What do you like doing there? I like making sandcastles. เพื่อความเข้าใจลองดูอีกสักตัวอย่างนะคะ What do you like doing there? I like sailing and fishing. It's now time to practice speaking English. So listen carefully and repeat out loud. ถึงเวลาฝึกพูดจากบทสนทนาแล้วค่ะ Where are you going on holiday? I'm going to the seaside in Rayong. What do you like doing there? I like making sandcastles.
I like collecting seashells. And I like swimming in the sea. Where are you going on holiday? I'm going to the seaside with my family too. What do you like doing there? I like sailing and fishing. I like learning to windsurf. I like climbing the hill too. Doesn't this lesson make you want to go to the seaside for a holiday? Maybe you and your family can go during your next holiday. วันนี้น้องๆได้เรียนรู้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งคำศัพท์และการถามตอบเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุด รวมถึงกิจกรรมที่ชอบทำ และในคราวหน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง transportation หรือการคมนาคม ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันนะคะ See you next time. Bye.